Ya, eklasini ngile ngabona ubumnyama mfethu, eklasini ebhodini. Kwaba black. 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 Is that your most traumatic? Ya, yiyo le ngikhohle le. Primary so kumnyama. Amehlo washaya. Mfethu, ngwavulile amehlo, ngiyabatshela kumnyama, ngiboni. Yo. Bafonela mama, ngiyamtshela mama ukuthi athi bangithi kumnyama. Mina Angiboni. ngibona kumnyama. Kumnyama. Phela. Then umagogo akuthatha. Amagogo avela, amagogo arika nomoleni, ngabona babuya nawo ubuhlalo, bangifaka vele. Ah, ngiyabona ngayisigela, bathi sonjani manje, ngathi ha manje kusese-grade, sengiyabona nyana file ngiyakhuthala. Thini isikhathi masiya vele, hayi. Ngabona sengiyapick up vele, ngabuyela vele namali, bathi hayi since that ngabona, hey, yabona abantu bazokulimaza abantu. Yeah, but the battle is like it's fought before you even come into this world. Indoda abalwi nawe. I feel like abalwi Bana, like nawe. it's past family problem. Yeah, abalwi nawe. Balwa nalokho. Babuyisela into yakudala. Now when I